Kasut le la, kasut thei pou sopi u le nao khat sei nge. Manipur um masang ti talouvin, India gam um masanga Kukite hin First World War a German te in sat u ahi. Hiva chu First World War a India umlou lai ahi ti. Kei lekha simlou kahin. Lekha sim sese in het u ahin. Het soh kei u hi, amahon jong het, Meitei jong het, India government jong het e. Abana, Second World War la hung kipan in, Second World War in sat kit uvin, Meitei jong um naipoi, ti hi. Teso nasei, Pu Lunkim hon jong ahet u ahi. Amahon asei u hi. Teso nasei hi. Second World War kichai jou peh a 47 lang peh a India ten independent amu ahin. Hichea chu India um masanga eihon gal ni do u ahitai kiti le. Kathip lou vangin kasimdoh kha hi eipao a. English vang kahepoi. Machacha kahepoi. Chutite chu in gam le ra hi banga ikichat u ham kati chu. Thingnoi mi ho jong ikitoh lou uva le ban ngah ro chu pha chu kitoh louna ri thotho ngah ra be ri bu chu. Nampi huhna lou ri a pha chu umlou pi chu me. Kum hijat ihin bol uva, nunao chapang hi bang gen, kigenthei ta a, kithi a kimang a, no ji le cha thi khalou. Ta neh le chang kithei lou. Sum le kitoh toh kum. Icha nao kitoh kit. Ipi ham ibol u hi. Lunghan a mam chu. Mipi hi ole. Bong hoi a hoi hoi kum ding. Inop le vei ding, inop le tha ding nati dan u ham. Mipi hi lunghang thei lou ham. Hitia hi mipi kivahna nei diu ahi. Idong suh phat u le mipi kiselna nei ding, inop niu le mipi kivahna nei ding itiu tam. Lungdon a mam chu. Kalunghang doh la kan sei bouve. Lunghang hih uvin lamkai pipu ho. Kei le le kei pon mipi lunggel hiche chu hi ding ahi ti katahsan jeh a kan sei doh kha ahin. Nei lunghan peh hih uvin, seikhel lam le kingai ram u te, aseikhel jong kiam inte, aseikha jong kiam ding mo hi, nam khat kiti chu. Ahivangin, ipi bol mong mong u ham. Meitei jong umlou, India jong umlou, masang peh a gal bol te hiu lou ham, ipi a tunia, hiti dot dot a hi kibol bol kum u ham. Lainat um val ta chu.